Ndabaramukije bakundwa bene data mudukurikirane Ange Michel Muhayimana muko maravugana ndabaye kaze mwese mu kiganiro ukuri kubohora gano cyane kwafasha gukura mu buntu no kumenya umwami wacu Yesu Kristo. Rero ntewiteka no gusubira guhura namwe dusangire ijambo ry'Imana aho tubana twiga ijambo ry'Imana biciye kuri no chaîne ya YouTube. Rero mbona akaryo ko kubamenyesha yuko tugerageza gutanga video omwe nimwe buri video imwe buri ndwi buri somene cyangwa buri cumwe no kanyarwanda bamuvuga. Rero tuza turashiraho video buri munsi, video yigisha inyigisho azeke umwami wacu Yesu Kristo nimwe twokura mu buntu bwiwe ku bibazo bitandukanye. Rero muri kino kiganiro cukuri kubohora ngabice kuri YouTube turagereza kwishura ibibazo abantu baba batubajije bitandukanye ku mirongo itandukanye bayabagoye muri Bibiliya cyangwa ku nyigisho zitandukanye ziba zabateye kuzazanirwa. Rero uyu munsi nashaka dufata umwanya aho kwiga ku cigwa gikomeye cyane nza kubafasha nkuko nibindi maze igihe bibafasha. Ariko imbere yuko dutangura icigwa naganda kwibutse iyi video uzo gufata kanya ugire kuri subscribe ngaho kuri YouTube, hanyuma ugire like na share cyangwa upartage n'abandi kugira ngo nabo bashobore gufashwa kandi izi nyigisho zishobore gushikira abantu benshi. Mbona nakajyo gushimira abantu amajana mushansanze muri abantu mukurikira YouTube, muri abantu mwagize subscribe kuri YouTube kandi mudufasha gutanga zino nyigisho hirya no hino. Rero ntarinze kurandira, nitwa Ange Michel Muhayimana, kaze mu nyigisho y'ino munsi aho uyu munsi tugiye turabe mu gitabo ca Yohani 15 ubutumwa bwiza bwa Yohani canke Evangile de Jean canke The Gospel of John chapitre 15 igice 15 chapter 15 no tugiye turabona umunsi aho turaba inkuru ikunda kuzazanira abantu benshi y'umuzabibu w'ukuri n'amashami yawo. Inyigisho nayise insobanuro y'inkuru y'umuzabibu w'ukuri n'amashami yawo. Muri aya mashami hari amashami avugwamwo ama branches ama branches mu gifaransa avugwamwo abakristo benshi bakunda kuvuga bati aya mashami avuga abakristo bashaka gutabwa mu muriro. Turaza kuraba bene data, ndashaka dusome Bibiliya turabe twitize icongereza twitize ikigiriki hama dusobanura turabe imirongo myinshi yo muri Bibiliya igerageza gusobanura ino nkuru tuyirabe mu buryo bwagutse, ntiturabe gusa muri text hama tugarukire ngaho. Ariko ndagira nsome gatonya iyi nkuru yo muri Yohani 15 umurongo wa mbere kumanuka gushika umurongo w'8 niyo nkuru tuyisanga. Reka dusome. Arabango Yesu nawe karavuga ngo jewe ndumuzabibu w'ukuri kandi data ni nyenewo, ishami ryose ryo muri jewe ritama arikuraho kandi ryama ryose ararituturira ngo rirushirize kwama. Nubu mwebwe mumaze kwezwa kubw'ijambo nababwiye. Ni mugume muri jewe nanje ngume muri mwebwe, nkuko ishami ritabasha kwama ubwaryo litagumye mu muzabibu, niko namwe mutabibasha mutagumye muri jewe. Ni jewe muzabibu namwe muri amashami. Uguma muri jewe nanje nkaguma muri we, uwo niwe yama cane kuko ataco mubasha gukora mutamfise. Umuntu nataguma muri jewe atabwa nkuko ishami riteregwa inyuma y'uruzabibu akuma, maze bakayatururukanye bakayaterera mu muriro agasha. Nimwaguma muri jewe amajambo yanje akaguma muri mwebwe, musabe ico mugoma cose kizobera kuno muri ibyo data arashimagizwa. Nimwama cane kandi mukaba abigishwa banje. Akantu kabigishwa banje nakantu gakomeye cyane kumbe kazodufasha. Rero iyi nkuru ni nkuru kumbe umuntu bwo kumanya munini kuko iri mu bintu byinshi cyane, muragerageje kuyimanyagura yokuramo ibintu byinshi, ariko ugiye kuyisoma mu zindi ndimi nko mu Congereza n'ahandi uraza gusanga hari amajambo menshi abakoresha tudasobanukirwa mu Kirundi. Ariko ugiye kuraba ino nkuru tuyisubiye muri kahise kayo urabona yuko irateye ikibazo cyane kuri aya mashami bafata ngo atororokanywa agacibwa agatabwa hanze mu muriro. Munacelse none aya mashami yo kwaravuga bari kwavuga abana b'Imana bizeye bashobora gutabwa hanze bagacibwa. Mbega ico tuma umuntu atabwa hanze ni giki? Kuko bavuze ngo ari muri Kristo aca muri jewe. Ica kindi naco nuko iyi nkuru igihe Yesu yariko arayivuga, igihe Yesu yariko arayivuga hari imbere yuko imbere ya Pasika, imbere ko bamufata
imbere y'umunsi mukuru wa Pasika, imbere ko bamufata bamubambe. Ugiye gusoma muri Yohana 13 umurongo wa mbere n'uwa kabiri, urabona yuko aravugana n'intumwa babwira ibigira bimushikire, hanyuma atangura kubabwira aya makuru. Ugiye gusoma naho twosoma kadusome muri Yohana 13 umurongo wa mbere, ndazaguza ndagaruka muri mu gice ca Yohana ca 15 zo kwagaruka. Reka nsome muri 13 umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Aravuga gutya: umunsi wa Pasika utarashika, Yesu amenye ko igihe ciwe gishitse cyo kuva mu isi ngo aje kwa se. Uko yakunda biwe bari mu isi, niko yabakunze gushitsa ku muhero. Bakiriko bararya ku mugoroba, wa mugwanizi amaze kwinjiza ubuguranyi mu mutima wa Yuda Isikariota mwene Simone. Yesu yarazi ko se yamuhaye byose, yabishize mu maboko yiwe, kandi ko yavuye ku Mana, kandi ko agira asubire ku Mana. Ava hasi mwiriro, akura umutamana yabiri cambazo, arakenyera ibihanigamwe yagira abuze ibirenge. Ariko bavuze yuko Yuda Isikarioti Satani yamaze kumwinja mu mutima, agiye kugura Yesu. Aha rero Yesu yakumwe n'intumwa ziwe, nahanye iyi nkuru 15 iyi nkuru y'umuzabibu arivuga muri context igihe yariko arafatwa, n'igihe yariko aravuga ibigaye mushikire. Ariko aravuga rero abantu bitwa ko bari muri we ariko batama ivyamwe. Yuda ari muri abo, tuzaza kubigarukako. Rero Yesu aha yagira afatwe, ariko arababwira ibintu bizogushaka muri Yohana 17 ahaca basengera. Iyi nkuru ntuyifate muri context yonyene, uhera ku byabaye imbere ubandanye ku byakurikiye, ucuyitahura gusumba. Hariko ikintu gikomeye cyane nuko mu gice ca 14 umurongo wa mbere, mu gice ca 14 kandi hasome Yohana 14 umurongo wa mbere n'uwa kabiri, arababwira ibi abaremesha mukurikiye neza ngo: ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanje munyizere. Umuhira kwa Data hari amazu menshi, yaba atariho mba ndayababwiye, kuko ngiye kubategurira ahanyu. Ariko ababwira intumwa, ariko muri izi ntumwa harimo intumwa imwe yahisemwo kuja mu nzira y'umugwanizi, kuko Satani ngo yamwinje mu mutima, acafata umugambi wo kudandaza umwami wacu Yesu Kristo. Ababwiye yuko mu nzu kwa Data hasanzwe ari amazu, ibanza birahari, si ibintu bakiye gukorera cyangwa bagiye kugira iki, ni ibintu Yesu wenyine agiye gutegura. 15 umurongo igice ca 14 umurongo 15 17, ndiko ndagerageza kubaha historique kahise kino gice ca 15 umurongo wa 15 n'ica 14 ca Yohana. Abango nimwankunda muzokwitondera ibyagezwe byanje, nanje nzosaba Data, nawe azobaha uwundi mwitsa wazabane namwe ibihe bidashira. Niwe mwe mu ukuri wabise badashobora kwakira, kuko batamubona kandi batamuzi. Mwoho muramuzi, kuko abana namwe kandi azoba muri mwebwe. Aha anyu babona 13, ariko arababwira ivyerekeye Yuda n'ibindi, aboza ibirenge 14, ariko abereka amasezerano yamwe mu yera yibanza agiye kubategurira. 15 rero ni hacaza akaca babwira kuvyerekeye umuzabibu w'ukuri n'ubwoko bubiri bw'amashami. Amashami amwe atabwa umuriro, n'ayandi mashami afata gatuturirwa. Rero umurongo mu gice ca 15 muri Yohana turabonamwo ibintu bitandukanye yuko Yesu agerageza gusigura. Bwa mbere nuko Yesu yerekana yuko ari we muzabibu w'ukuri. Iyo bavuze ngo umuzabibu w'ukuri, nuko n'umuzabibu w'ikinyoma ushobora kuba uhari. Bishoboka yuko hari umuzabibu w'ikinyoma, uwo muzabibu tuzaza kuwugarukako mu nyigisho twamara gushika imbere. Turabe umuzabibu w'ikinyoma, umuzabibu unyuranye n'uw'ukuri. Kuko Yesu avuze ni jewe, je suis le vrai cep, I'm the true vine. Ni jewe umuzabibu w'ukuri. Nibavuze niwe muzabibu w'ukuri, umuzabibu utari w'ukuri, wowe n'uyuhe? Uwo ndaza kugarukako ko tuzaza kubona muri Bibiliya. Ikindi ca kabiri nuko Yesu avuga ati nyenewo ni Data. Data niwe nyene muzabibu, niwe le fermier, cyangwa the farmer, the owner of the vine, niwe nyene umuzabibu. Aho turabona mu murongo wa mbere mu gice ca B, Data ni nyenewo. Ikindi naco nuko Data afata ngo imizabibu, ku muzabibu agafata amashami atama, aya mashami atama akayafata akayakurako, hamaje kuyakurako akayatakure. Kandi ikindi naco nuko Data afata amashami yama ivyama. Umva hari amashami yama na yatama. Ayama arayafata akayatuturira. Gututurira ni to prune. Arafata agakurako uducafu turi udushami twumye. Hanyuma agacafata akayatuturira. Hanyuma agacerekana ngena intumwa
ku murongo ugira gatatu, intumwa ngo zamaze kwezwa n'ijambo yababwiye. Kandi tuzi ko ijambo ritwoza igihe cyose uvuze wumva ijambo rirakoza mu mutwe rikagukuramwo ibintu bibi. Hama agaca ava ku murongo wa 4 n'umurongo wa 5 agaca avuga ku byerekeye amashami yama ko ava muri Kristo, they abide, aguma. Iri jambo rero mu Kirundi, iri jambo kuguma niryo jambo rizazanira abantu benshi ngo nimwaguma. Ugiye gusoma taza kuyibona uza gusanga Ikirundi bene data abantu munkurikira ikiganiro cyo kuri kubora bice kuri WhatsApp. Muramenyere neza yuko namereko nababwira ko ushobora gutahura izindi ndimi, wumva Igifaransa, Icongereza, usoma Bibiliya zindi biragufasha gutahura, kuko Bibiliya y'Ikirundi traduction yayo vraiment iratakaza uburyohe bw'amajambo menshi. Ugiye mu Kigiriki abantu mushobora gusoma Bibiliya y'Ikigiriki zira hano munsi zifise n'insobanuro mu Congereza no mu Gifaransa, ushobora gusanga amajambo aca gufasha gutahura. Nk'iri jambo ngo nimwaguma muri jewe, umenye na umuntu ashobora gufata decision akava, umuntu agahitamo no musa ati je ndavuye muri Yesu. Urumva iri jambo to remain canke demeurer mu Gifaransa, mu Kirundi bagise kuguma. Twaja kubona mu Kigiriki mbega asigureke. Hama cerekana murongo wa 6 kuvyerekeye icotuma amashami atabwa hanze nuko atagumye muri Yesu. Murongo w'indwi nuko atademeye muri Yesu. Hama ku murongo kurikira acerekana yuko nitwaguma muri we, twaba muri we, tuzosaba icyo dushaka cyose. Hanyuma ku murongo w'umunani acavuga ku byerekana ko by'uko turabigishwa biwe nuko twama ivyama. Rero iki ni kintu ni ku murongo kuva tugitangwa nayo nko ndagira incama kino mugani kugira ngo dushobora kugira iciyumviro. Reka rero tugende buke tugereranye. Yesu yavuze ngo niwe muzabibu w'ukuri, ni jewe muzabibu w'ukuri, he is the true vine. Ariko rero nimba yavuze ngo hari umuzabibu w'ukuri, none umuzabibu utari uw'ukuri n'uyuhe? Umuzabibu atari uw'ukuri n'uyuhe? Eka tugende muri Bibiliya mwene data unkurikire kuva ngaha kiganiro niho gihagaze. Tugende muri Yesaya igice 5 murongo wa mbere. Esaïe chapitre 5 premier verset. Kumara kuduga Yesaya igice 5 niho ngira nsome kuva ku murongo wa mbere, turabe uwo muzabibu Imana yari yarateye ariko ukaba muzabibu atacumaze. Umurongo wa mbere avuga ngo Yesaya 5 murongo wa mbere kwa 3 ngo hinga ndirimbe ivy'umukunzi wanje, indirimbo y'uwo nkunda ivuga ivy'uruzabibu rwiwe. Mukurikiye neza bene data, nkurikiye neza hano ivuga ivy'uruzabibu rwiwe. Umukunzi wanje yagize uruzabibu ku musozi umera cane. Urumva ntihawuteye ahantu hatamera. Uwo mukunzi ninde? Ni Imana. Uwo ni Yesaya ko aravugishwa. Atera umuzabibu ahantu ku musozi umera cane. Yari yararurimiriye akuramwo amabuye ateramwo imizabibu y'ubwoko bwiza, agubakamo umutara hagati, agwimbamwo n'ikinogo, agikora bwa bwato nuko yaziga ko ruzokwama. Kurikiye neza, yaziga ko ruzokwama inzabibu ariko gwama ibijabija by'inzabibu. Muri make gwama ibintu bipfuye ataco bimaze. Urumva adashaka kurya, adashaka kuramo n'umuvinyo by'inzabibu. Umurongo wa 3 none rero mwababa Yerusalemu namwe bagabo b'Uyuda, ndabinginze mu dutature twe n'uruzabibu rwanje. Uwo ninda ko aravuga neza ko aravugishwa, ariko ni Imana yateye ugo ruzabibu. Ugo ruzabibu turabona ko ari Israeli. Dusimbiye muri Zaburi 80. Mwene data inyigisho naho yomara isaha, ndagusabye uza kuyikurikira witonze kugira ngo utahure ivyo tuko turagereza kwerekana. Zaburi 80 murongo wa 6 kuduga. Zaburi kamera ku murongo w'indwi. Zaburi 80 umurongo w'indwi gushaka ku murongo 8 w'icenda avuga ngo Mana nye n'ingabo utwigarurire, umurikishe mu nyango hawe ca mu nyonga hawe, naza ko biyenze natwe turakira. Wakuye umuzabibu muri Egiputa. Mukurikire wa muzabibu ariko aravuga. Wakuye umuzabibu. Yesu yavuze ngo ni jewe muzabibu w'ukuri. Kandi muko ko Yesu ngahe ko arabwira, nteko abwira abakristo, nteko abwira ibyaremwe bishasha, yakabwira abanyisirayeli bari mu isezerano rya kera ba Petero n'abandi. Ntibari bwavuka bwa kabiri kuko Yesu nawe bwapfa ngo azuke mwe yera ngo atangwe. Iki kiri mu cumbi wisizano rishasha nitangura mwe yera taratangwa, Yesu ngo azuke mu bapfuye. Rero
wakuye umuzabibu muri Egiputa usohora amahanga urawutera. Mvuga ko muri Yesaya 5 kuva ku murongo wa mbere avuga ngene yateye umuzabibu ku musozi umera cyane. Ahavuze atweretse neza yuko yakuye umuzabibu muri Egiputa asohora amahanga arawutera. Muri makayukana ibindi bihugu arawushiraho awutera kuri wa musozi ari mu gihugu cya Isirayeli. Urawurimirira muri make arawushiraho hanyuma awushira karimbe nawo ushikana imizi kure wuzura igihugu. Uwo ni umuzabibu. Imisozi itwikirwa n'igitutu cawo n'ibiti by'amasederi by'inganzamarumpu biterwa igitutu n'amashami yawo. Ushamika amashami ukurikiye ya mashami, ushamika amashami ashika no ku kiyaga, amasango yawo ashika no kuri rwaruzi. Niki catumye usambura inzitiro zawo ngo abahita bose bawamure. Bene data, turabonye neza yuko uyu muzabibu ariko aravuga Yesu ariko aravuga ati ni jewe muzabibu ukuri. Hari undi muzabibu utigeze wama. Umuzabibu utigeze wama ni wo Isirayeli. Yarawuteye. Twaza kwibona mu gitabo c'Abaroma 11 twaza kwibona Yesu yarafashe umuzabibu arawutera, ariko umuzabibu ntiwigeze wama ivyama. Ariko bavuze ati jewe hari umuzabibu, je ndi umuzabibu. Umuzabibu wose ishami ryose muri jewe rirama, ariko imizabibu yo muri Isirayeli ntiyamye. Wovuga tugute Isirayeli ntiyamye kubera ntibigeze baba mu buzima Imana bashakano, bageze ahantu batani iby'Imana. Ugiye mu gitabo ca Hoseya urabibona. Hoseya ni igishushanyo c'Imana na Isirayeli. Ugiye mugore Gome niwe ni Isirayeli yaguma guca kuvanga umugabo ari Hoseya yari maraya, ariko Imana iguma imukunda. Rero ngabatsinza yuko uyu muzabibu ari Isirayeli, umuzabibu atari ukuri, ariko Yesu yigeranije n'umuzabibu w'ukuri. Avuze ni jewe muzabibu w'ukuri. Isirayeli rero umuzabibu ntigeze yama ivyama n'amashami yawo ntigeze yama. Ngo Imana ngo arawukuyeho ngo niki catumye usambura inzitiro zawo. Yawuzitiriye mu marasambura n'inzitiro. Ugiye gusoma muri Yesaya na hariya twasuye muri Yesaya 5 arabanya avuga ibyo muzabibu ngene tugeze ugira akamaro. Reka mbansubire muri Yesaya, ngasubire muri Yesaya mu gice ca 5 murongo wa 4. Yesaya mu gice ca 5 murongo wa 4, hanyuma turabe uko Yesaya abivugishwako. Umviriza mumviza rero mu gice ca 4 ca 5 murongo wa 4 muri Yesaya. Ishobora gukorera uruzabibu rwanje ntarukoreye nigiki? Ko naziga ko ruzokwama inzabibu. Mukurikire neza bene data. Ko naziga ko ruzokwama inzabibu niki catumye gwama ibijabija by'inzabibu. Imwe twabona muri Zaburi ya 180. Ntigwigeze gwama ibintu bipfuye. None rero reka mbereke ibyo ngiri uruzabibu rwanje. Ngira nkuraho ururombero rwawo, uruzitiro, protiro yayo. Maze gwonwe ruvumbugwe. Mama kibikoko bize byone bijye amashami n'ibiki n'amababi hama rupfe. Kandi nsambura uruzitiro rwago rucibwe iyondo. Zaburi ya 180 yabivuze ku ruzitiro yarukuyeho. Kandi ndaruririke ni kirundi kigoye muraza kwihangana. Ndaruririke ntuzotuturirwa. Gututurirwa nuko ruba rusanze gwama ibintu byiza kugira ngo rubananye gwama. Abantu badatara gututura nk'igitoke. Dufate igitoke ico bita ingunde y'igitoke, cya gitoke igiti caco iyo kirafise ukuntu kigira amababi yaco akuma, baca bafata bakayakurako bakayata kugira haze mashasha. N'imizabibu vinye niko bagira, barafata mugiye kuri za YouTube n'ahandi mashaka kubibona berekana ngene batuturira umuzabibu. Baca bafata udushami turiko turuma bakadukata. Umuzabibu ni igiti kigufinya cyane. Hamagaca bafata bakadufata udushami tuko turuma bakadukata. Baje kudukata haca haza udushami dushasha twiza dutotaye utuntu twamako ivyama. Nibafata igiti cyose ngo bagiteme bakupa udushami. Muze kuja kuri YouTube, YouTube nta kintu na kimwe kitariko. Ibi ndabivuze ko nabigize ku bushakashatsi mbere yuko ntegura ino nyigisho. Rero kandi ngo ndaruririke ntiruzoturirwa tuturirwa, ntiruzorimirirwa, ariko ruzomera kw'imikere n'amahwa. Kandi nzobuza ibicu byoye kurugwishwa ko imvura. Umurongo w'indwi. Kuko uruzabibu guhoraho nye n'ingabo ariko nzu ya Isirayeli. Mwumvise? Uruzabibu
guhoraho nyene n'ingabo ariko nzu ya Isirayeli, kandi abagabo b'i Buyuda ari bo muzabibu wamuhimbara, kandi yabaziga nk'imanza zibereye ariko abasangamwo uguhahaza, yabazigamwo ubugororotsi ariko abasangamwo amaborogo, ibyaha mu yandi majambo. Muri make ubwo ruzabibu n'aya mashami n'abanyisirayeli n'ab'i Buyuda, ariko Imana yari biteze ko ugororoka, kuko propriete yayo ni Imana, umuproprietaire wabo ni Imana. Nibwo Yesu yavuze ati jewe ndi umuzabibu w'ukuri kandi data ni nyenewe. Muri make nubu rero haje ubuzabibu rushasha witwa muri Kristo gukuri, kuko urundi basanze ataco rumaze. Mugerageze kuza murakurikira neza iyi contrast, ukugereranya ko aragira hagati ya Isirayeli na Yesu Kristo, umuzabibu w'ukuri n'umuzabibu atari uw'ukuri. Iki ni ikintu gikomeye cyane, ko yuko dutahura ko Imana ari wenyene umuzabibu, ni wenyene umuzabibu, kandi niwe awukora ko ibyo ashatse igihe asanze hatarimwo ibyo kugororoka, hatarimwo ibyo kubaha, hatarimwo gukora ibyo ashaka. Rero acavuga ku murongo, dusubiye muri Yohani 15, Yohani 15 tuga dusubire ku murongo ugira kabiri. Yohani 15 ku murongo ugira kabiri aravuga ngo mumbabare gatonya muri Yohani 15, Yohani 15 umurongo ugira kabiri aravuga ngo ishami ryose ryo muri jewe ritama ararikuraho kandi ryama ryose ararituturira ngo rirushirize kwama. Rero aha uyu murongo wa kabiri ni ukunda kuzazanira abantu, avuga ngo ishami ryose riri muri jewe ararikuraho, hanyuma ariko iryama ryose akarituturira. Reka turabe iri jambo mu Kigiriki gukuraho, ishami ryose branch, mba ni ishami riri mu muzabibu w'ukuri, ritama, ridakunda kwama, muri make ryumye, riri withered, riri seshe, atabuzima rifise. Iryo shami ngo arifata akaritutura. Ijambo mu Kigiriki naje kizo kubushakashatsi, iri jambo ni jambo airo, a i re o canke a-i-r-o, airo mu Kigiriki ni jambo isigura ngo to take away, gukuraho. Rishobora gusigura guterura, kuzamura, ararizamura. Rishobora gusigura gututurira. Ariko muri no kino gice cy'uvuga ngo ishami ryose ryo muri jewe ritama ararikuraho, yakoresha ijambo to take away, to remove, to cut, gukupe, gukuraho, guca. Iyi kinye nta muntu yava avuga iki jambo ritavuze. Murongo wa kabiri avuze ubwoko bw'amajambo akoreshwa ko rimwe arikuraho, irindi shami iryama ritamara arikuraho, iryama karituturira. Muri make irituturira akura kubucafu, ariko rya ryumye ararikupa. N'umuzabibu nuko bameze, barafise akantu bakoresha kagakasi, bafata bagakupa udushami duto duto tuba twumye, bagakuraho bakabitora akaja kubita, kuko ntaco biba bikimaze ku giti bavyarumye, ntaho biba biri. Ikaze gice cyaba rero niki, mbega umwana w'Imana, umuntu yavutse bwa kabiri, yahindutse imwe na Yesu Kristo, birakunda yuko abaho atamwe ivyamo byo kugororoka, birakunda. Ico nico kibazo. Mbega nka Yesu niyo karavuga kurike ya nkuru ya Yuda kubandanya n'abanyisirayeli barabayeho ubuzima, ariko bakoraho ibintu bitariko n'ivy'Imana ishaka. Mbega ntavuga abantu bitwa ngo bari muri Kristo b'abanyedini batekwara ivyama byo kugororoka bitagaragara kuri bo, biterekana ko ari abadisipline ba Yesu Kristo. Uko na munsi baranuzuye entrete, uno munsi ushaka kurankurikira uri mwishengero usengera ngo sengera hariya kwa naka mu bakizwa. Uno munsi amabizo asigaye yitwa barashaka amazina y'abayatwara, usengera kwa Anje Mishe, usengera kwa John, usengera kwa naka. Ariko aho ni kwa naka kumbe niko bahita kubera umuntu ari wazwi, ariko nta shengero gitwa izina ry'umuntu. Bene data akoresha ijambo to cut off, kate, coupe, gukata mu barire ngo ndiko ndavura mu gifaransa, coupe, gukata, gukuraho. Naka turabe none Isirayeli itigeze yama ivyamwa data yayikoreye iki? Ko data niwe muzanye n'umuzabibu, niwe nyene umuzabibu, niwe mutwe wa Kristo. Data yawukoreye iki? Tusembe mu Roma 11 turabe, kuko cyo turabe cababaye ko icatumye abakuraho n'ico yaciye akorera yakoreye abamwizeye.
Abaroma 11 umurongo wa 17 turabe Isirayeli ingana data yayikuyeho ingene yayikasara yikuraho kubera itigeze yama ivyamwa byo kugororoka ngo ibe muri we igume muri we. Avuga muri 17 gice 11 umurongo wa 17 avuga ngo ariko namba amashami amwe yarahanyuwe namba yarahanyuwe nawe uri kija ca Elayo watewe nk'ingurukizi hagati mu mashami usangira nayo ubukame bw'igishitsi ca Elayo bwite. Ntiwihayagize kuri ayo mashami. Elayo bwite ni Yesu Kristo. Ntiwihayagize kuri ayo mashami. Ayo mashami bakuyeho na yahe bagashiraho twebwe abanyamahanga. Namba uyihayagiza ko sigishitsi kimeze kuri wewe ariko ni wewe umeze ugishitsi. Si Yesu yameze kuri jewe, ni jewe nameze kuri Yesu. Urumva wovuga rero tamashami yahanyuwe kugira ngo ntegweko. Ubu n'umunyamahanga ariko aravugwa ngaha ngene yafashwe akaba kore kuri Kristo. Amashami Isirayeli gakugwaho Kristo agashiraho twebwe abanyamahanga twamwizeye. Wovuga rero tamashami yahanyuwe kugira ngo ntegweko. Niko kurikira neza ukutizera niko kwayihanyuje nawe ukwizera niko kwaguhagaritse ntiwibone ariko wiyubare. Urumva Abanyisirayeli catumye data nyene umuzabibu abahanyura akabakura ku muzabibu akabaca akabakuraho agafata ishengero akarimadika muri Kristo n'abanyamahanga akadushiramo. Niko Isirayeli tigeze yizera. Aya mashami bavuga bakata bagakuraho n'amashami atizera n'amashami avuga yuko by'ukuri Abanyisirayeli bari bazi ko ari abantu b'Imana. Baragwanya abanyamahanga ntibemera abandi bantu bumva ko ari bo bavuga turi abana ba Aburahamu Isaka na Yakobo. Ndetse bavuga ngo Imana ya Aburahamu Isaka na Yakobo bemera Mose muvugishwa wabo mukuru. Ibintu byose ibitabo byose musingi ya kera byavuga kuri bo. Umunyisirayeli afise fierté yumva yuko Imana ni gwiwe ariko Imana ntiyari keneye gusa ko kwizina biyitirira Imana batayizera. Kuko muri Yesaya 85 Zaburi 80 twabonye yuko Imana yafashira bakuraho ko ntibami ivyamwa. Rero muri Yohana 15 umurongo wa 2 bavuga yuko ishami ryose ritama barifata bakarikuraho bakarita hanze bakarikuraho. Ibi nivyo vyabaye kuri wa muzabi kuri Isirayeli kubera kutizera. Mukurikiye neza kubera kutizera amashami nayo yama ivyamwa nukubera yizeye nukora yizeye umwami wacu Yesu Kristo. Wocumwe ati naho umuntu ashobora kuba muri Kristo atizera c'est impossible. Muri make aba n'abanyedini kuko Yesu ravuze ngo muzamenyera ku ngeso zabo. Mushaka kuvuga ngo warizeye umwami Yesu Kristo hamukabaho ubuzima bunyuranye n'ivyo Yesu Kristo yama n'ivyo Yesu Kristo atanga kuko amashami ajya ubuzima buvuye mu giti ari indani mu mizi. Yesu niwe muzabibu w'ukuri niwe aduha ubuzima. Ntacu umuntu ashoboye wenyene gukora atagihawe na Kristo. Nico gituma aya mashami avuga muri Kristo yarumye ntibikunda kuko aba yarapfuye abatabuzima afise muri yo. Rero Isirayeli byarayibaye ko iba mu gihe umwami Imana ari wenyene umuzabibu yayakase. Ku murongo wa 40 avuga ngo kuko Imana itagiriye ikigongo amashami bwite nawe nizokikugirira. Raba rero kugira neza kw'Imana n'ubuhambazi bwayo kubaguye n'ubuhambazi ariko kuri wewe no kugira neza kw'Imana niwaguma muri uko kugira neza kwayo kuko nutagira utyo ntabwo uzohanyuka. Muri make murongo 43 kandi babandi nabo nibataguma mu kutizera bazosubizwa ko nk'ingurukizi. Imana ishobora kubasubizako. Ikibazo kihari ngaha ni kwizera no kutizera. Ntushaka kumuvuga ngo jewe ngo narakirijwe ngibiki. Iki kintu gikomeye cyane ni kwizera. Mbega warizeye umwami wacu Yesu Kristo? Mbega uri muri Kristo? Warabaye imhemi imwe nawe? Biritubwira ngo nukorera bamwakiriye yaba babasha gucika abana b'Imana. Wahawe DNA y'Imana, ADN y'Imana, wavyawe n'Imana. Rero wowe nturi ishami ritama uri ishami ryama kuko biratubwira ivyama vyamwe canke icamwa camwe le fruit de l'esprit. Baravuga ubugwaneza urukundo n'amahoro n'ibindi. Ivyo nivyo biranga by'ukuri umuntu ari ishami riri ku muzabibu w'ukuri kandi ishami ryama rimwe data atuturira rimwe akata ni ishami ritama umva ntushaka kuvuga ngo wowe nguri umwana w'Imana ariko kandi utama ivyama byo kugororoka. Impossible. Ntibikunda.
ntibikunda. Rero ikibazo kihari, hari amashami y'ubwoko bubiri, hari ishami ryama n'ishami ritama. Ishami ritama ararifata akaritahaza, ishami ritizera nico kimwe na Isirayeli yitirira Imana kandi ndakora ibyo Imana ishaka. Wocumbwe ati none abakristo benshi, abana b'Imana benshi barahari bitwara kutariko. Mwene data, uwavyawe n'Imana, Bibiri tubwira neza yuko anesha isi. Niko biri tubwira. Uwavyawe n'Imana, ikinesha isi niki? Nukwizera kwacu. C'est notre foi en Christ. Nuko twizeye. Mukundwa mwene data, inyigisho noyigira ndende ariko numva umengo ikintu kigira igice ca mbere. Reka nagira igice ca mbere. Turabonye neza yuko Isirayeli ari wo muzabibu utari ukuri, uriko amashami apfuye, data yakase arawuta. Atatwereka neza yuko ikibazo catumye bakugwa ko nuko batizeye. None wewe warizeye? Amashami y'ukuri yami ivyamwa amwe data atuturira. Iri jambo gututurira mu Kigiriki ni jambo katairo. Katairo ku murongo wa 2. Katairo ni ijambo risigura to clean off mu Congereza. Ni nko koza, to purifier. Irindi ni to remove imperfections, ni gukuraho uducafu. Hallelujah. Yes, hallelujah. Abo nabizera rero bukuri. Abizera bukuri jewe na wewe data ntaduca. Nigihe byashitse ukagwa mu kintu kitarico, data arakoza. Ijambo ry'Imana tugiye muri Tesalonika 5:24 ngo Imana nyenamahoro abari beza bwose mu mpemu mu mushano mu mubiri, esprit ameko. 24 gacavuga ngo yabamaganira kwizegwa no kubikora izobikora. Umva data ni watweza. Yesu yabwiye intuma ngo mwebwe mwamaze kwezwa n'ijambo ryanje. Urumva ariko abapurifya, ariko arabakura ko ama imperfection, uducafu birashika kugira ibintu bitari byiza. Marire kuri muri Kristo wizeye uri mwizigirwa, uri umwana w'Imana wavutse bwa kabiri, birashika ko data guma akoza gu cleaning. Hallelujah. Wochumwe not just nkwiye kwiyeza, wewe kwiyeza kwawe kuko Yesu yarakwegeje n'amaraso yiwe kandi amenya abantu nyakoza gupivya gukora mu micafu kugira ngo akwishikirize umugeni mwiza adasufishe imicafu n'injebejebe n'amarabaga. Wowe kwiyeza kwawe birivuga no kwitandukanya, so mettre à part, to be set apart, nkuko biri tubya muri Timotheo wa mbere 2:22 ko twishira uruhande mu buzima tubayemo. Ntibisuga yuko umwana w'Imana atakaza gakiza. Wochumwe tunone Isirayeli ntabamuzabe w'Imana, ntibigeze bizera, babaye ubuzima bishakiye, ndio Imana kize isizano rishasha. Novuga ibintu byinshi ariko mu nyigisho gira kabiri muri kino gice ca kabiri nzogereza kuvuga kuvyerekeye kuguma muri Kristo. Mbega bisigura iki? Byo bisigura iki? Mbega to abide, to remain, demeurer en Christ bisigura iki? Kuko haniyo majambo agora abantu benshi. Ndagize ndende ndazi ko ikibarambira abantu benshi muri kino gihe ntibagishaka kuraba ama video maremare ni yabaye ndende. Rero mukomeze kukurikira ino nyigisho parti ya kabiri, nzoca nsigura rero nagure hanyuma ndiza ku Mwami Yesu azodufasha. Mwene data amugize ibibazo mushaka kutwandikira, mushaka gusuzuma ibyo twavuze ko ijambo ry'Imana, musuzume. Namandiko nabwiye abantu dukurika kuri WhatsApp mu kiganiro kuri kubohora, mu byo mvuga byose suzuma Bibiliya, suzuma nihenze unyandikire. Ntunuke hano cyatukana akavuga ibintu ukimvita no ni mwene data vraiment akora tukana. Oya, ntuza gutukana, ntaco bimaze gutuka umuntu. Oyaye byo kuri umutima waje so kuzimiza umuntu numa canke kubwira abantu bitari byo, no kwigisha ukuri nkuko biri kuvuga. Ubonye hari ikintu natrebeshije kunyandikira nibisanzwe, wandike ngaho shaka kuri Facebook, ugiye subscribe iyi video y'abandi ntashaka kubura uyifasha. Tuzobana mu gice ca kabiri, mugire umunsi mwiza.